Hola, ¿qué tal? Somos EJF Tours y watchen, tenemos este marshmallow que vamos a cocinar aquí en esta bonita fogata que hemos hecho a la orilla de la playita, watchen. Ahí estamos, señores y señores. Saludos para todos ustedes que han probado hacer así los marshmallows y que les gustan también así. Estamos con todo. EJF Tours El Salvador, disfrutando de esta nochecita de playita. Saludos, ahí estamos con todo.